Крыж святой Ефрасіні Полацкай з'яўляецца сапраўднай спадчынай усяго беларускага народу. Арыгінальны духоўны сімвал быў створаны больш за 850 гадоў таму майстрам Лазарам Бохшай. Крыж таіў у сабе мошчы святых і часткі дрэва з крывёю Хрыста. На жаль, падчас Вялікай Айчыннай вайны святыня была выкрадзена, і па сей дзень яе месцазнаходжанне застаецца невядомым. У 1997 годзе копія крыжа была створана брэсцкім майстрам Нікалаем Кузьмічом. Независимо от того, что это копия креста или оригинал, тем не менее, конечно же, православные верующие люди его почитают одинаково. Как и оригинал, так и копию, в общем-то, по той простой причине, что Господь Бог наш везде. Везде присутствует, в каждом атоме этого мира. Поэтому этот крест, безусловно, является тоже для нас величайшей святыней. Знаходзіўся крыж у кафедральным саборы святога Сімеона Стоўпніка зусім нядоўга, не больш сутак, але і за гэты час сотні прыхаджан паспелі дакрануцца да знакамітай святыні. Для нас, вот как студенток филфака Брестского государственного университета, очень ценно вот эта самая возможность прийти сюда, посмотреть вживую то, что создано, воссоздано нашими брестскими мастерами. Это очень ценно для нас, как для православных христиан, как просто для носителей белорусской культуры. Нам очень нравится, мы очень это любим. И, конечно же, мы верим, что святая Ефросиния Полоцкая поможет нам во всех наших нуждах, потому что, ну, такова воля Господа. Мы молимся и получаем просимое, если молимся хорошо. Я очень рад, что привезли этот крест в наш храм. И я хочу, чтобы около этого креста был всегда Бог. У хуткім часе копія крыжа будзе дастаўлена ў Пінск, дзе ўсе жадаючыя змогуць прыхіліцца да святыні. Канстанцін Сведуновіч, Уладзімір Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».